life is here. Diri sa Davao City, dili lang life is here, quality of life is here. Kung nagpangita kag lugar nga safe, limpyo, kompleto ug dili stressful, Davao ang tubag. 1. Safety and discipline. Davao City is one of the safest cities in Asia. Strict ang implementation sa anti-smoking, speed limit, firecracker ban, ug maski curfew sa minors. Diri palang lahi na, ang Davao dili palabian sa balaod pero para sa kaayuhan sa tanan. 2. Clean and organized city. Bisan na sa kamoadto, limpyo ang kadalanan, klaro ang traffic signs, ug walay grabe nga kasamok. Diri makita nimo nga ginabantayan gyud ang syudad, dili pasagdan. 3. Complete hospitals and services. Na ang Southern Philippines. Medical Center, SPMC. Ang pinakadako nga government hospital sa tibuok. Mindanao, ug usa sa pinakakompleto sa Pilipinas. Daghan tag private hospitals nga pareha sa Davao Doctors, Brokenshire Adventist ug daghan pa. 4. Top-tier education. Kung sa eskwelahan, Ateneo de Davao University, University of Mindanao, University of Southeastern Philippines, Philippine Women's College, STI, JMC, UI, UG, daghan pa. Diridol, kompleto sa barato ug mahalon nga eskwelahan, depende sa bulsa pero pareho og kalidad. 5. Food, tourism, and nature. Diri makita ang Philippine Eagle, Crocodile Park, Eden, Samal Beaches, ug daghan pang natural attractions. Ayaw kalimti ang durian, pomelo, ug ang mga night markets nga barato og lami. 6. Low natural disaster risk. Davao is outside the typhoon belt. Dili permi mabahaan, dili permi bagyohon, mauni ang dako kaayong advantage. 7. Strong leadership and fast response. Diri nimo ma-feel ang one call away nga government services. Paspas ang rescue, police response, traffic management, ug mga social services. 8. Job opportunities and growing city. Daghan BPO, malls, construction projects ug nagsigig tubo ang negosyo. Ang mga tao diri disiplinado maong ganahan ng investors. Mao ng life is here dili lang slogan, tunay nga experience sa mga Davaoenyo. Kung ganahan kag lugar nga safe, limpyo, kompleto ug komportable, welcome to Davao City, the home of discipline, the home of peace, the home of growth,